The worst thing wey fit ever happen na when you tell me say, Kobos, I want some person, but I want person wey is serious. Dem born some person with coat and ring, bring am for the ground. Seriousness as in what? Oh, the girl no look serious. Hey, the girl no look like housewife material. Make the girl take orange do ponytail, or make take bobolo plait long long before you know say na serious girl. Or make the boy wan come make wear coat. Ma tell you something. Person fit dey wey e just dey play for this way, you make it serious by you getting serious too. No look person in physical attributes or in social ties. Oh, e dey drink, e no serious. Oh, e dey hang out, e no serious. Even place wey Kaduna, even prostitute dey ride for, even prostitute dey for place wey Hausa people dey stay, dem dey still tie wrapper. So no feel say person wey wear coat up down or agbada mean say na serious person. Seriousness na from attitude, no na from physical attributes. This talk of I want the man, make the man be na elderly man, mature, mature men dem dey, you get bachelor for even for 50 years. You get people wey dem don marry even for 30 years. Stop being judgmental based on age.